Hello ripengrang, rimchaksoa changsate ia angni gitalgipa video-na. Angni bimingkon Tinku Birgo CS Marakni minga, na·simang niangenga Car Point Tech channel-ko. Ripengrang, anga da·alde na·simangna gear knob-ko ba gear lever-ko maidake rim·na nanga, uni gimin agan talate on·angen. Wi ma·sirangbo gear lever-ko maidake rim·na nanga, ba maidake rim·emingna gear-ko dokna nanga, ba change ka·na nanga, uni bidingo anga na·simangna agan talate on·angen. Bang·batan ma·sigenchimoba, ma·sija gita dakemna gear knob-ko rim·aia, ba gear dokaia, ba gear change ka·aia ne, gear lever-ko rim·aia. Beginner-san ong·ja, indiba senior driver-rangba bang·batan uija mitamde gear knob-ko maidake rim·na nanga, ba maidake jakkalna nanga uko. Uni gimin agan talate on·angen, niangbo video-ko na·simang bon·e aro chakchike. Hai joljol a·bachengangna. Ian gear knob ong·a, aro ia gear knob-ora ia gear-ora bachina bachina manual jokonamo. Ia patterns ia sala donga. Ian first gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear aro reverse gear dongamo. Ian ia patterns sala donga. Bachina bachina dokna nanga. Uko ian mesokenga. Gear knob-ko gear dokani somoio maidake gear-ko dokna nanga. Uko anga na·simangna ino da·o agan talate on·angen. Bang·bata manderangan gear knob-ko rim·na ba gear dokna, jack-ko, an·tangtangni jack-ko jakkalna sapja ba changja. Gear knob-ko maidake rim·na nanga, mai position-o rim·na nanga, uni gimin anga agan talate on·angen. Bang·bata manderangan gear knob-ko, gear-ko rim·engon, ian dakene, gear jakpa gimikchisan dake rim·enga, gear dokenga. Da·ode ia neutral-o donga. Neutral-o donga dake dokenga. Jak mamung saloba gear knob-ko jakpachi dake cover ka·gopemna gear-ko doknabe, ba change ka·nabe. Aro mitam mitamrangara ian dake rim·a. Eba dokna nangjane. Ian dakeba dokna nangja, aro mitamara ian dake doka. Ian dake rim·emna doka. Anga example na·simangna mesokatenga. Da·o neutral-o dongamo, ia neutral-o donga. Ia first gear, dake first gear dokenga. Aro second gear, second gear-o ia neutral ra·babo second gear-ba dake dokenga. Nikena, aro third gear, third gear-oba isina dakerang dokenga. Iara force ong·angenga, dake raka force ong·angenga ne. Aro ian dake dokgiparangba jakpa gimik ra·bae dake dokenga. Dake rakena dakerang dokenga. Aro maike dokengana dake rim·e, rim·gopemna, dake rim·gopemna dokenga. Ian dake rim·goperang ba dakerang dokaniara maina ia gear knob-chi ua shifting rod donggen ong·ja. Uachi nangchaka bilongen aro nangchakora ia force ong·ode gear-china effect ong·ane pressure ong·a, gear box-ona pressure ong·angen. Uni gimin ka·sapae na·simang gear knob-ko, gear lever-ko dake rim·emna gear change ka·nabe. Na·simang ia ong·gija dakemna dake rim·goperang dokangode ia na·simangni ia bil ama dipet ia force on·engane, na·simang ian dake force on·enga. Ian dake force on·ode, force on·a ong·ode, gear-china pressure ong·angen, gear box-ona ua shifting rod to gear box-ona pressure ong·ana. Pressure ong·ani gimin na·simangni gear box ta·rake nosto ong·na altua. Uni gimin na·simang ka·sapae gear knob-ko undake rim·nabe. Indake angni mesokata gita, da·o mesokata gita indake rim·nabe, indake rim·nabe, aro indake rakerang doknabe ne. Mitam mitamrangni dake dokataia, dakerang dokataia. Iachi pressure ong·angenga uni a·sel ne. Aro ian dake rim·gope dokgipaba indakerang dokataia. Iara dake dokatode ua pressure ong·angenga. Uni gimin ka·sapae na·simang indake doknabe. Dake dokangode ua gear box-chi, ua gear pinion-rangchi pressure ong·chakemna ua nosto ong·na ta·rake altua. Gear knob-ko mai dake rim·na nanga, da·ode anga na·simangna agan talate on·angen. Gear knob-ko rim·nara nang·ni ia jaksi ge·gni aro ia jaksi ge·sa. Ia jaksi ge·gittamchisan rim·aibone, ia jaksi ge·gittam. Ia jaksi ge·gittamchisan ian dake rim·bo, jaksi, iachin dake rim·bo, aro iachin dake rim·bo. Iasan ka·sine dokataibo, ia ka·sine dokaton gear-ara napangaia. Aro dake dakemna ian neutral, second gear-ba ian dake dokataibo, ka·sine dokataibo. Third gear-onaba ian neutral, ia third gear dake ka·sine dokataibo. Mamung saloba rake dokna nangja, ka·sine rim·en dokataibo. Ian dake ka·sine jakkala ong·ode, na·simangni gear box-ba lasting ong·gen. Ba na·simangni gear pinionrang, gear brush-rang, abi jabi bomo, gear box-o je maiba donga, ta·rake nosto ong·jawa. Uni gimin ka·sapae na·simang gear knob-ko ian dake jaksi ge·gittamchisa rim·bo. Ia jajike rim·bo, aro ian dake rim·bo. Dikesa dokbo. Gear dokna nangamo maina dokna, clutch ga·na nangamo, clutch ga·na nanga, ichi clutch ga·na nanga, ian dake dokna nanga ne. Ikode ma·siabamo. Gear doknara, gear change ga·nara clutch-ko ga·na nanga, nemna darangan ma·sia. Indiba gear knob-ko mai dake rim·na nanga, uni giminsa anga ino talatenga. Maina bang·bata manderangan gear change ka·o jakspa gimikko indike rim·gopeminasa force ong·emna indike dokatenga. Iara pressure ong·ana aro iana nang·ni force ong·e rim·ani a·selo uchi gear box-china ia gear shifting iano rod donga, uni through iangemna uchi gear box-china pressure ong·e anaro ua pressure ong·e uno nangchake uno maina ian dike dakatjokode uno dre dakaigen, sound ong·egen. Uni gimin ka·sinesa gear-ko indike dakesa, indike dokataibo. Ian ka·sine. Aro na·simang gear dokani ja·mande, gear change ka·ani ja·mande, gear knob-ko maming saloba ba gear lever-ko rim·e rongnabe. Anga angni video gitchamo donga. Mingchikingko maming saloba mistake ka·nabe, namgipa driver-de ingipa 10 tips maibagipa talatgipa donga. Gear lever-ko, gear change ka·ani ja·mande, gear dokani ja·mande, maming saloba gear lever-ko rim·e inabe ingipa donga. Maming saloba na·simang rim·e inabe, gear change ka·bo watbo. Gear change ka·na watemna, gear change ka·na jokode ian maibabo rim·bo, gear change ka·bo. Ua dikesa ka·bo ne. Maming saloba gear dike rim·e inabe, dike dakemna dike salnabe ikoba ne. Ma·signokma, ia gear knob-ko mai dake rim·na nanga, uni bidingo anga ian agan talate on·enga. Ia sal da·alni video-de anga ka·donga aro bebera·a na·simang ia angni video-ko nike niemingna uie ma·sie ra·enggnok nemna aro mikkangchi na·simangba ia angni agan talate on·a gita ba skiata gita na·simangba gear knob-ko ba gear lever-ko mai dake rim·na nanga aro gari gear dokemna re·mitingo ba salmitingo gear knob-ko ba lever-ko rim·e ina nangama ba rim·gija re·na nanga uni gimin uie ma·sie ra·gnok nemna ka·donga aro bebera·a. Indakemingna jejerangan gital mande da·alsa angni video-ko nichenga ong·ode ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Jerakode mikkangchi angni indake agan talate ba skie on·ani video-rangko upload ka·aton skanggipa notification-ko na·simangan man·sona gita aro angni video-ko skanggipa nisona niksona man·a gita. Dena channel-ko ka·sapae subscribe ka·e donangpabo. Da·alnade iasan nisoenggipa sakantikon mitela.